Adam Mickiewicz, pani Twardowska. Jedzą, piją, lulki palą. Tańce, hulanka, swawola, ledwie karczmy nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hejże hola. Twardowski siadł w końcu stoła. Podparł się w bok jak basza. Hulaj dusza, hulaj, woła. Śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi cogiał z ucha, wszystkie łaje i potrąca. Świsnął szablą koło ucha, już żołnierza masz zająca. Na patrona trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską pomału. Już z patrona robi się kondel. Szewców nos wyciął trzy szczutki, do ba przetknął trzy rureczki, cmoknął cmok i gdańskiej wódki wytoczył ze łba pół beczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał, patrzy na dno, co u licha, po coś tu ku mnie zawitał. Diablik to był w wódce na dnie, istny Niemiec, sztuczka kusa. Zgłonił się z gością układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Z kielicha aż na podłogę pada, rośnie na dwa łokcie, nos jak haczyk, kurzą nogę i kogulcze ma paznokcie. A, Twardowski, witam bracie, to mówiąc bierze obcesem. Czuż to, czyliś mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mną na Łyższej Górze robił o duszę zapisy. Cyrokraw na byczej skórze podpisałeś ty i bisy. Miał spłuchać tego Rymu. Ty, jak dwa lata przebiegnął, miałaś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i 7 lat uciekło, cyrograf nadal nie służy. Ty czarami dręcz piekło, ani myślić o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na wasze ci. Twardowski ku drzwiom się kwapił na takie dictum acerbum. Diabeł za kontusz ułapił. A gdzie jest novide verbum? Co tu począć? Kusa rada. Przyjdzie już nałożyć z głową. Twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt, Mefistofilu. Tam warunki takie stoją. Po latach tylu, a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo 3 razy zaprzeć cię do roboty, a ty na twardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz, oto skarczmy godło. Koń malowany na południe. Ja chcę wskoczyć na siodło, a koń ich z kopyta utnie. Skręć mi przy tym biczek z piasku, żebym miał czym konia chłostać i wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas postać. Gmach będzie z ziarenek orzecha, wysoki pod szczyt kępaku. Z brud żydowskich ma być strzecha, podbita nasieniem z maku. Patrz, oto na miarę ćwieczek, cal gruby, długi 3 cale, w każde z makowych ziareczek wbij mi takie 3 bratnale. Mefistofel duchem skoczy, konia czyści, karbi, poi, potem bić z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa. Próbuje podskoków, zwrotów, stępa, galopuje, kusa. Patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie bisie, lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie, a to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, sługa usi. Skopał się biedak po szyję.
wyleciał potem jak z procy. Otrząsnął się, pum, pach stuknął na ziemię. Teraz jużeś w naszej mocy najgorętszą odbył łaźnię. Jeszcze jedno, będzie kwita. Teraz zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobieta. Moja żoneczka twardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z sobą jak z mężem zostanie. Przysiąść jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy mu twardowski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha.